Ang among bayanihan nagtinabangay sa pagbuswat. Bas dako pa maning butong sa buswatonon. Morning. Ya, gatinabangay yani guys. Morning among bayanihan nga lunod patay sa amoang kadawa si kagawan oy. Gawan. Oh. Ano eh? Ni among alsahon guys nga aron. Ano eh oh. Ni among ang himuon karong adlaw agi pag-alsa. Magsasa? Oh. Bayot ka! Bayot! Ano ba?